ចាប់ផ្ដើមអាជីវកម្មឬកលឹះនៃការចាប់ផ្ដើមអាជីវកម្មការពិតយើងមានប្រាំចំណុចហើយយើងបាននិយាយពីចំណុចកន្លងមកហើយគឺទីមួយគឺការបង្កើតផលិតផលឬក៏សេវាកម្មបាទហើយទីពីរគឺការគ្រប់គ្រងធនធានមនុស្សនិងប្រតិបត្តិការហើយថ្ងៃនេះគឺថាយើងចង់តបន្តិចតទៅជាមួយនឹងចំណុចទី3គឺការធ្វើទីផ្សារសូមបញ្ជាក់ថាការធ្វើទីផ្សារនេះក៏យើងបានអត្ថាធិប្បាយច្រើនដែរកាលពីលើកមុនមក ប៉ុន្តែថ្ងៃនេះបងប្អូនលីណាចង់ដែរឲ្យខ្ញុំបកស្រាយឲ្យបានច្បាស់ថាតើការរៀបចំធ្វើផែនការទីផ្សារហើយនិងការធ្វើផែនការអាជីវកម្មនឹងចំពោះសហគ្រាសខ្នាតតូចនិងមធ្យមយើងហៅ SME នឹងតើយើងធ្វើយ៉ាងដូចម្តេចអញ្ចឹងថ្ងៃនេះបងប្អូនលីណាចង់បញ្ជាក់ប្រាប់ថាជាទូទៅក្រុមហ៊ុនខ្នាតតូចយើងពុំចាំបាច់ញែកផែនការជា2ទេណាយើងមិនចាំបាច់មានផែនការអាជីវកម្មផ្សេងហើយផែនការទីផ្សារផ្សេងទេ ពីព្រោះធនធានគ្រប់បែបយ៉ាងទាំងអស់យើងមានកំណត់បាទយើងមានកម្រិតទាបយើងមិនអាចប្រៀបធៀបជាមួយនឹងក្រុមហ៊ុនខ្នាតធំៗខ្នាតយក្សបានទេបាទអញ្ចឹងទេយើងជាទូទៅយើងរៀបតែមួយបាទយើងរៀបតែមួយមានន័យថាចំពោះផែនការអាជីវកម្មយើងគ្រាន់តែបញ្ជាក់គោលបំណងរបស់យើងឲ្យបានច្បាស់លាស់យុទ្ធសាស្ត្ររបស់យើងឲ្យបានច្បាស់លាស់ហើយបន្ទាប់មកគឺយើងឈានចូលទៅផែនការទីផ្សារតែម្ដងបាទ ហើយចំពោះការធ្វើផែនការទីផ្សារជាទូទៅគឺថាយើងអត់ចោលទេ4P បាទហ្នឹងណាដែលគេហៅថាចំណុចទាំងបួនដែលជាទសរទ្រូងនៃការធ្វើទីផ្សារបាទនៃការធ្វើទីផ្សារគឺមានន័យថាយើងត្រូវពិនិត្យលើទៅលើអានិញលក្ខណៈផលិតផលរបស់យើងតម្លៃរបស់យើងការបែងចែកទំនិញរបស់យើងឬក៏ការផ្ដល់ទីផ្សារនៃសេវាកម្មរបស់យើងហ្នឹងដែលចុងក្រោយគឺថាការធ្វើនៃយុទ្ធសាស្ត្រនៃការផ្សព្វផ្សាយលក់របស់យើង អញ្ចឹងខ្ញុំក៏ចង់បញ្ជាក់ឲ្យខ្លីឡើងវិញពីព្រោះថ្ងៃនេះគឺថាយើងនឹងឈានចូលដល់បទី2នៅដល់វគ្គបន្ទាប់អញ្ចឹងទេខ្ញុំក្រាន់ចង់សង្ខេបដោយខ្លីថាចំពោះការធ្វើផែនការទីផ្សារយើងសម្រាប់សហគ្រាសខ្នាតតូចឬខ្នាតមធ្យមនេះយើងមិនចាំបាច់ញែកចេញពីផែនការអាជីវកម្មទេយើងធ្វើតែមួយទៅតម្រងទៅដោយអាស្រ័យទៅលើធនធានយើងមានកំណត់ហើយនឹង ជាទូទៅគឺថាម្ចាស់អាជីវកម្មខ្លួនឯងគឺអ្នកធ្វើតែម្ដងបាទមិនដូចគេក្រុមហ៊ុនធំក៏ពិតគេប្រើប្រធានផ្នែកមួយមួយហើយគេប្រើអាដែងនាយកក្រុមហ៊ុនដែលគេជ្រើសរើសមកជំនួសគេនឹងឲ្យរៀបចំទេចំណែកយើងសហគ្រាសខ្នាតតូចឬមធ្យមភាគច្រើនគឺថាម្ចាស់សហគ្រាសហ្នឹងគឺធ្វើខ្លួនឯងតម្ដងបាទអ្វីដែលយើងត្រូវចាំគឺយើងគ្រាន់តែចងចាំថាយើងកុំភ្លេចធ្វើទីផែនការទៅបាទកុំភ្លេចយើងអត់អាចធ្វើប្រហែសទេអ្នកខ
khơi ấy thì năng nó khơi ấy thưa năng chỉ tu tấu ca nó khơi ấy thưa năng cứ thay dương ở miền dục sa ba lọt thì hay dân dân thưa tìm xa tấu chỉ tu tấu thưa chỉ cam tấu mình đồng nào ca ban lọt thì đời xa tại dân mình miền pan ca chỉ cam mà chưa bị xét dương ở miền ở đây pan ca tìm xa năng ba lọt chân sông bảy bị chạy chun bồn đi na năng thần bà khi mà xôm cho cái này đi mình tách cứ bà sân chia chi về cam nốt tôi bây chỉ khả năng tới được mười ca chập đam được bốn tá ca thưa tiệp xa đại lộ miền bờ xa thà phò phì nướng nơi tại apply được mười ca ăn ở watch chấm po chi về cam cướp tùng hôm nay để tới bà xong mình sẽ tha ca bớt bờ dương để dây dòng pi và đại dương dây thà phò phì nướng bạn nè từ so trung chẳng buồn này ca điệp trong dục xa tiệp xa nướng cứ tục bây chỉ dương thưa chi về cam ấy còn dương mà ai chọn bạn này bạn tôi bây dương thuê chi và cam ấy còn dương mà ai chọn bạn xong bây ta công tha đâu thuê chi và cam xong bây ta dương chỉ nè đành tự thuê ca ấy mối còn dương tao kịch bạn dương ô thì họ tha khuôn dương cam bất cứ chi phải là tập họ mối hay là dương miền sài ba tự thuê ca ấy chứ thấy dương bên đây dương tự cho cha cho mối kia tiêm tia ra khai cho mối kia nó miền đây thay chưa ca cầm nọ thay luôn rồi bao dương hay nơi bên đây dương thuê ca bầm ra bỏ kế à nó cứ miền đây thay chưa ca thuê sài ba cam mối bạn hay nâng trong cái đó cứ thấy dân mới là luôn dân có miền biển tha promotion này miền này tha dân chọn làng thành nạ dân chọn làng tuần này ti dân chọn ban kê mua dân chọn ao kê xà lan dân chỗ chặt dân dân chia tú tới sông bay thì dân chia bột cô mà nè có dân trâu mưa tiền buôn nâng này mình chăm bạch đỏ khả gì và cam ấy nè và sông bay tập ở đây luôn dân mà này ai nó cứ dân trâu cật bí buôn trong loại nhận đấy bớt dân thoát lôi chấm nói na mui đời ở ban kết ở bôn chấm nói những miền này thay dương khoa khát không cả thưa tìm xa thưa ở khu này những miền làm lại và chẳng ở miền này thay tiếng bôn tại mà đồng phổ phí cứ tới tại chấm bạch tại mà đồng miền sản phẩm câu chi và cam tiếng ạ và đôi khi mình sẽ thấy dương mình ai chào bán thì là cũng tha đó là chi và cam xong bây thì chịu bột cốt của dương mình trâu chào này hay khi chưa tha Obama thật ngay ní dương sẽ bẹ ở biệt ở đây chôn một đồng đi answer ní
nông cam bị thi đi cam bất dương có bông từ phơi thi sao ấy cam bị thi đi để dương trâu xịa bẹ bàn xòm rúng và nâng nâng dương trâu đại chúa mua ao rồi bàn rượu bùa nữa và thầy lâu nít dương cầm bông để chắp ra phơi cam một phiếu nông cam đo xịa cam và đo là đành bây giờ mất đây cầm bông tam đan sơ đạp này và cho mà xong học quân xong lập ca rộng lực làng vinh phong hay xong lập tu ta sẽ kết chân cho mà chưa trả tha cho bà lớp phi cao thì sắp đá môn bằng thêm tên mùi cầm đặt tiền bản chân thật lọc màu và thế là bọc dương mà ta đặt tiết xong nói tí buôn này lộp mà miên bật xa tha cư bẻ phong là ngân ta hay rành mà thọ ca bởi màu đám tuân chắp đám nốt ta miên bật thi xa hay khắc ngon ca bởi màu bàn này đám tuân tận ngọt nốt bà và xong bản chân chế cứ dương ọt chân xong đau từ promo đam tuân tại mùi mục tê nè bạn dương trong tầm đầu từ lơ cá cướp crong hiện anh vật thọ miền đây là cướp crong chở ron lôi cạn nó không nông cá thuê chỉ cam tiền mùn tại mà đòn bạn ngày nít cứ trong chưa tha đời xa nhom mình men chỉ đẹp chủng liên khang hiện anh vật thọ tế chân thế không nông niêm chỉ đẹp đây cái hậu xã hạ cân mà nét hay ai chưa được cá nít tầm bay phải đòn dụ bò lao bây giờ mất tại cầm vùng tại tam đan sản nít cứ nhom còn tại trong do cái pi chấm nói khay khay do mà ưu tiên họ thả tá ở đây và hạ cân nâng và để mà trả chi và cam nâng ta quát trâu miên ca tổ tuôn khó trâu giang đôi và đất chấm pua ca cướp cồn hệ ranh và thộn nữa được nông sản kia bao quát được nông chi và cam được bao quát pi chấm nói để trong trong lược do mà để dây nơi pelin cứ thả ti muối tẹt tôn nâng bịa tha kẹn ở đây giờ phiệp bạn phía sau ông lấy hao thả account stability bạn account stability miên đây thả kẹn ở đây giờ phiệp à vậy tôi đã hao tha kẹn ở đây giờ phiệp bạn kẹn ở đây giờ phiệp cứ miền đây tha dương phơi chi và cắm dương đăng ấy miền ca tinh miền ca lụa mà dân cao na bờ sân chỉ dương tinh nó miền đây thay dương trâu son lui từ kề mình thay bờ sân chỉ dương lụa cứ thay dương trâu của môn lui từ lọc một mình này dân khởi đầu thì ho tập một phần là đang hao tha kẹn ở đây giờ phiệp dân dân mơ khơi tha mà cha hải chi và cắm khác quạt phơi ao giải chi và cắm quạt đang thẹn đòn đáp đời xa tại quạt phơi chi và cắm quá à kẹn ở đây giờ phiệp bạn chỉ tu tới cứ tha quạt tinh như là bao kế miền tây khác cứ tha cái khơi quạt khai cho mong bạn khơi quạt khai đời xa bỏ bạ tiêu lui phi bạn bỏ bạ tiêu lui phi hay quạt ớt ban cầm nót đã cao bao để chạy để ban cho ban lo tha tinh kia nâng thầu son kia nơi pilna ấy pilna hay bờ sân chỉ mình ban son nâng quạt trâu pra à đành vì thi rằng đôi mà đấy cứ tha vừa mấy cứ ao ao ở đành nhẹ rosi chỉ mũi quạt ở kia ban thì chạy chặt ở kia rùa chặt chỉ mũi quạt ở đây cứ rosi máu vậy tới cứ thả ắt từ tua khóc trâu nè khang lui khang cạn nâng tầm đòn anh chẳng cứ thật phơi oi cái kim miên ca lủng bạ trong ca phơi chịu cầm cho bụi quạt này mùi tiết dân ô cho họ thả miên pê khác dân khơi than nẹt khác bờ rương tinh nhảy văn cái oi lui cái cứ thua là vẫn tại bờ kia chở bẹ quạt vẫn cứ thả quạt tới chỉ miên pành hà bình pành hà trong tha quạt quạt trẻ tinh vẫn tại quạt ắt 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 sâu trẻ lũ ắt sâu trẻ của mồ lui dân nè nó còn có chỉ bằng nhà hay bằng nhà thì cứ cả miền cướp cả lại đấy không cả thuê chỉ cắm ở những đấng ấy cả thuê chỉ cắm miền ca đó đố miền ca chưa chuẩn bị đôi chân ấy cứ ở vậy được trong trăng lược màu này dây nơi pin cứ thật thuê dạng mấy ôi ở đây nẹt đánh và co và chỉ cắm nên cướp hạ cân đằng đó cứ thật trâu mưa là tiếng son khang từ mưa từng tiếng ở đây ca tu toàn lui từ lọp từ ôi nẹt lụa dương bính hay đằng ca đánh cướp crong bổm nô ca bổm mô lui bị tìm ra từ lọp một mình ấy rương nít dân thì giấy đôi chuyện nghe đó phần tay chỉ rương môi đại lủng bạ nè đôi chuyện này hết cứ thay dân trâu từ mưa lời mèn tét mình trăm đại dân không chia riêng bằng cao chùm nô lấy phần tay bờ thanh dọ bà đại dân bằng cao chùm nô mau bán phần mèn tét bây giờ vậy cái hao tha lui miên là nông cả đa và này chạy sau đây anh món cứ thành nông đại ghế nên cứ thay dân vừa chịu cắm của dân chụp cao lủng bạ là hay bờ thanh dân chụp vẽ kế được cho mình chạy mấy hay dân ăn miên cao để phía không cao son kê vinh ở ban trăm trâu ở ban tiên toát ở ban cho ban lo thế cứ dương có ai đang phát bò đòi kê chú mô này cái phát bò đòi kê chú mô khôi kê chú mô nó cứ mình nghe ra thì nếu chúng nói tí mùi nhưng mà dây đường cạn là đây dịp hiệp chúng nói tí bí dương này dây ông bí đầm la phiệp đầm la phiệp biết thật đầm la phiệp mình này thay dương rốt xí cứ dương trang miên bình chi xa nam mời bán cho bác lọt trang miên rồi bài ca hẻ ranh mật thộ dương của họ thay dương miên rồi bài ca bà chăm khai dương miên rồi bài ca bà chăm trái mía dương miên rồi bài ca bà chăm cho mía miên rồi bài ca bà chăm cho nằm dạng hầu nhất của dân miền cua miền rồi bài ca phải chăm khai nữa phải chăm cho nằm vì pro bậc cao na dân miền rồi bài ca cho bán loa miền đây thay dân miền tầm lá phiệp tốt na tại dân phơi ở chi và cam đây lui dân tầm này ai và đòi mình miền châu hôn cái đó ở miền châu hôn này na cái đó giờ lui dân tầm này ai cái đó bờ sân chỉ dân miền bình chi nam cho bán loa
miền này tha dương sưu cục cộng bản bằng co lẽ cả nã khuôn anh ở sưu cục cộng phù ở bây giờ bây việc cả nã tầm la phết miền này tha việc sưu mờ việc mờ tức khơi như thà lo nó sưu mờ bây giờ bây miền được nông bình chi nam ban lo thấy bản thân chỉ dương rộp xi miền đại cù vĩnh cứ tha đại cù kia chưa tục chặt dương đại cù kia chưa tục chặt dương vì pro Obama khi chọn đăng sẽ phím cái dương miền ai cả xa bằng chi nam giờ bằng hàng cái phím mà hay bởi cái chọn chay chọn tam đan ấy ai chay mới cái ai tam đan mới hay môi tiết lớp phải năng thời tiết cứ dương ôi cho họ ta bởi sanh chỉ dương tàu ca cầm chay pi từ nia kia rồi cầm chay pi sát tha ban cái hào hề anh và thọ nam muối dương sưu là bởi sanh chỉ dương miền bằng chi nam ba lót cứ thay dương sưu chay kì vì pro kế cho chất cái ai cho chay bán chấm phun nè đại rosi đại miền bằng chi nam ba lót hay bởi sanh chỉ dương ăn miền bằng chi nam ba lót thế ăn miền rồi bay ca hề anh và thọ trầm trâu thế dương trong rộp lôi cả kia cầu bà này bạn thấy nơi pê lô ma thầy dương trâu ca rộp lôi kia hay dương trong bảo riêng bình chi đang bính cứ thầy dương chụp ca lòng bạc mình tên chẳng ở vây được nhóm trong pháp đo bây giờ mất đại cầm phong tạ tạm đàn cầm bởi thi đi ám sơ ní bởi thân dự dương chạp đám phở chi và cắm ca bất rương bình chi xin nam ní cú ở miền cho bác lót bạn cú ở miền cho bác lót cào nai dương miền bình chi xin nam cho bác lót tớ cứ miền này thả rương pi về cà láng được cho mình dẹ mình dẫn cứ rương ti mũi cứ rương tầm lạp hiếp hay nâng rương tí bí cứ rương kẹn ở đây dập hiệp và nếu không xong phần khai và nói lấy lời chúng nói tí buôn đại to phí sắp đá môn màu bạc và chắc này sau chúng nói tí pram cứ bẹp bọn tên nâng ta phải chạy kết tế chúng bạn nâng đo kết dụ hỏi lộn thuộc ca chạy chạy nâng vẹn mình to bị dương xâm đạo một phát sân và lộn xây dụng tên hệ kết chân cảm ơn thi được bỏ dương xong phê bởi lì một phát sân cho mọi người lúc sau tôi thấy chân nắng bàn tập tuổi sân năm bằng tàu tiết nở vay đầy lúc xong sân mặt nên thôi ca chai chai bằng tàu tiết vẹn con thân anh cả ta này phải chạy cái tế nơi chung vinh và thiên là bọt ca chạp bạc đàm ai chi và cầm mày bà cả ta đã cầm nắp áo ấy này phép chốt chí mình tốt bì thôi ca chạp bạc đàm ai chi và cầm này bà cả bởi thi là bà dưới nơi bên ní nên tập lòng mà chụp lúc sau tôi thấy chân vinh không nông phê tại mùi phát tế bà xong mà chạy thác áp bất bà chạy cái tế cứ rương chân á còn tại mình tên việc cổ nâng đọc tiếng buôn chúm nói khăn lưu dương ủ thị hoa thác cao nai dương để dây dòng phí rương bằng cao phần lật tập hoa dương tiêm tía trâu miên bà chạy kỳ tích và xin dây dương mình chạy bà chạy kỳ tích thế dương bị bạ nâng bằng cao phần lật tập hoa nè mình tên cứ bà cao đọc cao thế dương tiêm tía ở chạy bà chạy kỳ tích bà này dương xua tha cho mà chạy thả kỳ khuôn ai nâng trâu tờ chạy bà chạy kỳ tích món ấy bàn ai bà cao bán chia tu tớ món cứ tham mà chạy thả kỳ năng ấy tay anh thầy chị nẹ đây nơi bị cầu non này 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 phải chạy cái tê bạn ai thà tôi bây chỉ quạt mình miên phải chạy cái tê quạt coi chỉ nè đại miên bọt bị sót đại bẹp pon cho mũi này chỉ phải cam đại quạt đầu thừa này bạn rứa cơ bờ sân chỉ quạt mình che phải chạy cái tê nâng phong hay quạt có cái miên bọt bị sót nâng khang nâng phong quạt và quạt chỉ miên nè na mà nè đại quạt sầm an bàn bừng bàn chưa tục chặt bàn thà nè nâng cứ và quạt chỉ nè đại miên chấm nè đắng miên bọt bị sót này tẹt tôn cho mũi nâng cả thuê chị và cầm nâng nâng dương hào tha lẽ cả nạ bên trái kia tê chỗ chúng nói tí tẻ tôn chúng mình đang ca cực cồn thân thiên mà nó bản chế bị xét ca pra mà nó dương khơi tha mà nó bởi xanh chị dương chế bên trái kia tê khả nông ca này dê chúng mình mà nó khả nông ca bởi xài tẻ tôn chúng mình mà nó dương ai pra mà nó bán đòi xô lập tế bởi xanh chị dương mình miên tiếp của xo dương khóa bên trái kia tê khả nông ca pra mà nó có bị bá này bạn có bị bá này mà dương trâu kết tha dương thì dây đòi sần khép và ca và say tẹt tôn chúng mình một lúc dương ai tha từ ca tẹt tôn đòi sầm nế là ca sửa xế và tính dương tôi là miên phải chạy cái tê thì dương phục cai không ca sửa xế đấy miên pê khắp và thân thì dương ót phục cai không ca sửa xế đấy dương của bạn tẹt tôn chúng mình một lúc đây và ni dây tôi giờ đang khi nhom cùng phong từ ni dây chúng mình phong đi na được pê lý và thân thì dương mình sâu miên phải chạy cái tê không ca ni dây thế nhom chưa tha pê là dương ni dây từ căn bây giờ mất đại cầm phong ta tam đan tu sơn à lực cái chọn tu được tu này nơi biển này chưa tha con này dây dây tấu ở miền tây còn ai lên trong sắp có tha ban bị pro dương ót miên phải chạy cái tê nông ca này dây thơ mấy chạy tin đành chậm nạp vào lòng rồi bỏ phụ quạt bàn mũi tiết dương của ta ho tha rương đành sắp đập bàn rương sắp đập nè khá dương cất mơ thì cứ tha bậc cai này dây phần tây còn ót chạy sắp đập nè đầu tì đi và ót chạy sắp đập đi chẳng dương trâu tại trên này đánh cái sắp đập đấy bạn ấy cao bì mà sao mà ngay nít trong cầu bàn bộ bị mùi kia thả nẹ đây là cái này dưới cứ chỉ nẹ đây là cái sắp đập bạn chẳng thế cứ xôm bây ta cao và thay tệ tôn cho môi mà lúc cứ thay dương tiêm tiên đẹp khăn và chạy kia tế cháu này bạn tiêm tiên đẹp khăn và chạy kia tế cháu
chốt tổng rõm tại ca cục cồng bạc xì chùm râu tiết rừng dương rất tầm miễn này nhờ lẹ cả nạ bà chạy kỳ tế cháu nà dương ụ tìa hò thà rộp biếp nây ca đầm lăng bạc bì vọt có dương trâu dô đăng ngọng bì rộp biếp này nây ca tầm lăng nâng này thờ tới chạy bà chạy kỳ tế nây ca tầm lăng rộp biếp nây ca tầm lăng này kì hào thà non tà rạ xạ tầm lăng tu nây ti rộp bọc này bốc lực rộp bọc nhiều chức là bao dương nó có dương trâu tay vô đăng pi ở bên trái cái tay bắp từ lọp này mui chùm luôn mà dương ai thưa tân miền miền bắc sơn tây mau tiết chùm phu ca thưa tìm xa bình bản ca thưa tìm xa dương khơi cho 4P men bản nó product pricing placement promotion miền này tha ca bằng ca phải là tập hợp ca cầm nát tầm lay ca thưa ca sắp sai ở bên đây chỉ cam ca thưa promotion đây nắng kia tu tới sách tập tất tài dương ở đây phải phân chủ môi nâng bởi chai kể tế thằng ổn bởi sân chỉ dương mình miên ở đây chủm niên như đứa dương ổn miên bởi chai kể tế thế dương ở đây bị bạ nè khăn ông cá phơ nè dương ổ tiêu ho chủm nói môi cho tệ tôn đương cáp sai bởi nên chạy cầm dương ổ tiêu ho sai bởi nên chạy cầm vì miên ở đây rồi biếp này cáp sai chớ nè vô nền hạ đắng nè bà ổ tiêu ho tại dương trong tệ tôn tu được tu khăn ông cáp sai bởi nên chạy cầm bởi dương dốt bị bởi chai kể tế này cáp sọc sai rồi bỏ tu được tu miền này thay dương sai bên đây chỉ cam tụ tụ miền bắc sơn tập hiệp chiến này đây mình vô thì giờ để bằng trái cái tết nông cam sọc sai bên đây chỉ cam tụ tụ tàu vật trụ của đôi khi này tàu có sai tàu tu sơn nam ở đây đôi khi này mà giang với tiết dương mưa mau lư ở đây ông bà thật khát bản sọc sai bên sân chia dương mình chơi ca nghe bên trái cái tết to dương để dây bị cam sọc sai bên đây chỉ cam của bạn này nè chơi tới bây dương chơi bên trái cái tết dương hao nát của dương ông bà thay dương scroll tại bậc hết cả đa nè dương ổ tiêu hoa hay dương phổ hết na tới cái hao cả đắt e pram phê a pram a bun a bay a pi a mui mình chẳng à vây tới cái hao tham ở po vây tới cái hao pi po vây cái hao bun po cứ thấy dương trâu miền mu là than là ngon nắng hay cào này dương trong thôi cào bọc bụng sọc xài với dương dương yul hay dương dương ai score ở đây nhờ phổ hết cả đắt mui chùm luôn tiết để dương trong chưa ra bởi dương giấy thứ cứ một máy mình thấy còn tại trong ao ở đây nhờ bây giờ mất đại công phong tam đàn thà cao na dương trong thư ở vây mũi cứ thay dương trâu phía dìm xoay dùl và chạy cái tích để bẹp bọn chúng mình đừng càng gì nâng và dương ọt ai thư ca nghe mũi đời dương ọt dùl bị mũ lửa than này và chạy cái tích rồi bỏ ca nghe nâng cứ thay dương chụp ca lộ bạ nâng và hơi nơi bây giờ dương thư ca chúng mình đừng đầy cu bỏ dương nâng cứ thay kê bỏ bạ chúng mình dương mệnh tên vì bỏ dương kê hình dây đó dương việc bỏ bạ dùl hơi dương trâu kết thà xã hạ cấn cứ chỉ nẹ chlạt hạ cấn cứ chỉ một lúc đại chi vi chỉ này sạt thấy bờ sân chỉ dương kia này dây chỉ mua dương cái dương của bạn vô mệnh tên bên đây thay dương mệnh chỉ này sạt bây dương người tôi chỉ này là ngôn với nhà đăng kia của bạn đang thôi ca chỉ mua dương thấy trong chưa tha đam bay xong lại chủ trí của dương của bạn đây đôi chân này thấy cứ tha ca nghe bên trái cái thứ cứ bẹp pon cho nó hơi cùng cùng phi thấy bờ sân chỉ ở đây đôi luôn xong bạn chẳng chờn pe chẳng ngò bói chưa các bạn ngò bay say cái thầu che say cái thầu đăng chẳng hay mình đây chưa qua ngò bá nhôm còn là trong prap tha khuôn vào bọn mình lúc xong bây giờ nẹp prap prap ban phải đọc phía rồi đấy cao sấp phía rồi ở ban prap đấy sập tụi mình tụi bọn cháu cao sấp phía rồi từ tiếc anh nẹp prap không dương mình lúc thom mà đá nhôm chưa tham ban ta prap bộ mui phía rồi buôn prap phía rồi ấy bên anh ấy chân cùng thi khai giờ đây khuôn vào dương đạm mà nó và khuôn vào dương ai đạm ban sáng này và ai đạm ban sáng này chân và chạy cái tết cứ việc chọc chẳng ngon đúng không đó bên nào bảo chọc chẳng ngon cứ thay dương mà ai ở ban đi mà đón trâm này mà sầm lập tăng vị viện đồng bộ mà nó bên nick cho mát xôm thôi cả xu bên chợ thật lộ mình thèm tiệt mình đấy trong tập lọc từ trong là chỉ muốn đẹp con từ năng cả ta này hè này mà thổ ban là cái nông lại nó để lộ ban miền bắc xa tha tèng cả ta này cần nhận đây hiệp cả đôi chia đồng lá hiệp tiếng ảo nút bà ta tới tại miền chấp tăng vì ca chấp đam à chi vật cam đồng bộ vì khá tốt để bớt sân gì vậy ví dụ tiền họ bên đôi chỉ lúc đầu là tiền họ cá bị sập nào muốn được ô tiền họ tha cả bà chị và cam bài mòn để cho bà nâng cú có thể tự nhiên tiền họ nội đại để tê bà chị tu tấu bịa tha bệnh chi nám cứ miền này thầy vì miền rồi biết này cả phơ tàu cái hào thật phơ tam ai chip món bà chị này ai chip rồi món rồi cầm môi tiết cái hào thật phơ tam tụm lọp to to kia bà tại dạng ha dạng dạng na cả đó cứ tha trâu tại miền bình chi nam dương ô thì họ tha nẹt khắc quạt mình chơi prà computer thì quạt mình chơi đầm lăng ở đây cầm bị thi kẹ ở đây tam propon computer thì vận tải quạt ai prà chia sập hầu cầm nọt trà bạn ôi này bà tam xem đắng này phụ này ná này chỉ bà cầm khá dương khơi khá tối chứ bình chi quạt chấp ba nè bạn
cứ thả tệ thì chun mui mui nó còn miên sập hưu còn mặc bao hay quật quật ở đây cái hai cả cả tu toàn bọc quật cả tình cả lụa bọc quật nó cứ thành cho ba mệnh tên và cho ba mệnh tên còn là thả bởi ôi quật lời bị bệnh chi từng mul chùm nôl từng mul lấy chứng quật ở miền cao lùm bạ vấn đề mà quật bạc cái khang lùm ất tới mình và bạc cái khang ở đây à đây mui mui là ất lo ăn tới mình tại bởi ôi chỉ rùm nó cứ ất bạc cái tại bởi thân chi à đây cái nè thôi chỉ bạc cam khnạt một chung được khnạt thống là dương khơi thay chỉ tu tới cứ thay kia bạc cái chẳng o tầm đó mà kia bạc cái chẳng o tầm đó cứ thay đau rùm nó cứ kia cho ba tầm đó nên à chỉ bạc cam để tôi phía sơn cứ thay là một ất nó khăng vấn đề đau pin mà đau rùm sơn là sầu và chàng đặc sáu ý của quạt maintain cứ tha đòi xa quạt ắt chơi bốn quạt cả bàn bàn quạt ắt chơi bốn nâng từ lọp tới bên trái cái tê bây giờ nơi bên đây quạt ắt chơi bốn ắt chơi bên trái cái tê quạt mình đang tha thở phở mình nuôi chẳng mấy mình đang tha thở phở xong về đây ấy mình đang tha thở phở cam bị thi ấy thôi chẳng mấy mà hay dương tao kết tha nơi bên đây luôn dương mình chơi maintain tao cái dương có bị bạ bưng nẹt đầu tê đây bị pro dương rock à cả line để tao bưng cái nâng bị ọt khơi nhé rock cả line để bưng cái ọt khơi nhóm tay đã miên phía xa mà clear để dây bài để dây lên chúng ta chạy mình đo rồi chúng ngon bọt khơi miên phía khác dương bọt các chúng ngon vì mình cắt mình đang thật tự bưng cái đường ấy bởi khu luôn dương vì mình đang thả cá bất thử phương phía xây chập và đang bị xây phòng à nâng cứ thả rương sầm khăn chân trong tập lọc từ bệnh trẻ và rương ở đây kẹn ở đây dập hiếp nâng tầm lạp hiếp từ vĩnh lời đòi clay máu thương người ta group ở chi và cam chẳng ọt đạch hát trâu tại miền đạch hát trâu tại miền bây giờ dương rô phải chi và cam tôi na môi cái dương trâu đà miên mà còn đà miên ta tiệt bốc là hông lụa và hết ở đây chiến có dương cua đà miên thà dương tinh cái mau miên sẽ khắc ngày nâng và hay ngày nâng mới dương lụa bàn và man miên lui và man hay dương vô mà tu toát mới ta dương ngày nâng dương khát đi dương chậm nâng ấy ta bờ sân chỉ dương khát tôi dương ban lui bị na mau vô mà thay đau nâng rồi vô tôi tiết cho bờ sân thì dương chậm nâng ta chậm nâng nâng mấy chai o ngày nâng là món được coi dương tục đại chậm nâng nâng cứ miên đây thà về trâu pepon cho mùi nâng bệnh chi sanam nó cứ mình ai cắt lại bàn thì bà hay bà thân chị dương ót bệnh chi sanam chị tu tới cứ thay dương roxy tới dương đua rồi lung tới hay dương ót đang thay đời sai thì maintain rồi chậm lại đời thấy cứ đời sai dương mình cho ba nâng được rồi vấn đề phía trên bởi dương từ xưa có cả thằng ót đang đời sai vậy tam thoảng chúng ngon lại không phận mà đang đấy đâu từ mình tông mục vấn đề maintain cứ đời sai để dương ót cho ba nâng này bà sau đó còn cái lại nít bà bờ này với ông pi cái ta này hà lành bật thốt cho mà chẳng su mình thay tiền bị bùa tha ta mà vậy để cho mà thọp sừng kết khơi cái lòng móc nước non cái ta để rìa riêng rồi môi cò chiều bớt sạn nước non cái để bọc cồn mà nẹt mà ai chập đau mà chi vật cam tham ấy bán cứ ai này bán thang quạt tay phía trên ghiền tay lư thang cái ta hà lành bật thốt cứ mình miền đam tuân nước non cái chập đau chỗ trong này cái lại nít chẳng su tới căn lột xong rồi mà thà ta vì miền bịt thì sai tên nước non cái chập đau mà chi vật cam chúng nét tên năng phá nhà hát rừng đàm tôn mới này bà bạn xong ổ quân nhưng trong bệnh trẻ thác cáp ở bộ phục tốn vì anh miên tra ơn đành bộ phục đấy nè bạn bạn này chỉ tu tư nơi bên để dân chấp đàm mà chị và cắm tôn đồng bộ một phút nó cứ tha tôn đại tranh vì họ bao lúc này nhưng bạn tranh vì họ bao lúc này vẫn là chúng chưa tha đôi khi mình trẻ cao vì sao bà muốn bởi thân chỉ dương tranh bị rồi cô nè miến bị cô nè miến rồi cô nè thống mà chỉ tu tới rồi dương miên lui và vận tài Obama thay đôi nhóm đại miên là vợ tranh bị cô nè cò mà nấy cứ nơi bên đại dương tàu cá lui dương bạch đo thay rộm mơn đô la đấy xong bây giờ pon đô la nấy cứ thay dương bị bạ rồi nà bị bạ rồi nà chân đang bay ơi đành miên phim nghi sưu đại dương ai cho đâu phục tuần bán cứ dương từ mưa là chấm nốt sầm khăn để trong trăng ở đầu chun ở nơi bên này chấm nốt sầm khăn tí muối cứ tha treo co sang luôn ai những ở từ chuyện một muối để cái ai chưa tục chặt bàn và ai chưa tục chặt bàn dương treo cất thà cả chưa tục chặt ở đường sạch ở đây chưa tục chặt cứ chỉ đam tuân muối đã thông và cứ chỉ đam tuân muối đã thông trong chưa đa phong lina ai chọc lử nè khác cái tục chất bạc cái ao lùi rộp mơn mà cái ao đàm rộp mơn vô tổ xì bằng chân bạc hay còn ở trầm bạch tử ọc cà ở trầm bạch tử ấy đi cái chưa đưa mấy cái chưa đưa cọt mà nữ xe mọt trăng cái chưa đưa lưu xe mắt tập hiếp bó cọt chân cọt tâu chìa bàn đàm tuân tử phương ở chi và căm đòi xe rùl tôi tử vinh bởi xanh chìa dương chìa mà nụ đây là kia mà ai chưa tục chất bàn phách bắt tử dương minh lùi khắc lạc mến bàn tay dương trâu kết thật ca phương ở chi và căm mình ai chấp đa âm đòi lui tích tuổi đang hơi về đi chậm ra anh ta ban rồi hô tê
dương ai chấp đam đồng bông đồi lui bình tích bình tuôi men phân tay nơi bề để dương chấp đam đồng na ca tới cứ dương đừng khơi thanh dương đừng treo ca tuân bằng thay một hột mà hay tuân bằng bằng thay nó cứ dương khơi thà bờ thân kia dương treo ca ở đây tuân cầm chay pi thì này kia bính kia tu tới dương chấp đam phơi chi và cam đồng bông cái dương bồng ba đâu cầm chay pi thì này kia nè bạn thầy xong chia sai phong chúng chưa thà bề để cầm bông tam đan tu sơn an ấy có ai miền bóng phôn mùi chùm nuốn đây quạt bóng ra ca nâu vi tay ở đây hệ đánh và thổ đây bạn bờ mần nâu ở đây thuần nia kia còn nâu micro hệ đánh và thổ đây dương đăng sáp bờ sân chìa ở đây ai chi cam khăn hạt đồng bông nâng cư tha mình nghe nâng tổ rốc xây lôi khang sở tha bàn hệ đánh và thổ bàn đế vì bố quạt tiêm tìa rồi bài ca cho bà loa quạt tiêm tìa phê lùi lìa khăn ông ca thư ở đây mục rộ bò quạt tiêm tìa dương miền bố quạt ca nghe cho bà loa rư cơ ai chi vào cam cho ba lo tiêm tia trọp đồng co và trọp bằng trăm dân cứ thay dân bị bạ rồi nè mà lo thấy đồng bốn miền đồng lui họ bao bao dương hay nắng à đây ca co sáng chùm nửa chất rồi bao dương đại dương miền bị môn màu hay ca bất à ca co sáng chùm nửa chất rồi dương miền chùm nửa chất kỳ chưa tục chất dương ní ca bất dương ai bàn đam tuân màu rô xin chả ơn chiêng dương chay dần như kia tự tiết dương ưu tiêu hoa than nơi phía đại kỳ chưa thấy dương miên giọng mặt tập hiếp dương nành mần bao prạc kỳ thế dương ai tập tinh rồi bao kỳ rộp xanh rộp liên vô màu đầy vô màu lụa rồi hay lụa hay bằng dương vô lùi đạo kỳ với những cái này dương tùy từ với nhau vào ma đạo bà dân dương thực xây từ nia kia đánh mùi liên là bay tập tinh rồi bao mùi máu cứ mình nghe xây mà liên nên thế phần tác bà kỳ chưa tốt chất dương ai tập tinh rồi bao mùi tầm lại rộp xanh rộp liên dương vô màu lụa rồi hay bản dương cũng vẫn lùi vào chỉ tạm rồi nè tạm ở đây miền cái sân dài cho nó vẫn cái muốn đừng chưa dương có kỳ mưa này chân dương tập lọp từ mưa ở đây kẹn ở đây giờ phiếp đang tầm la phiếp tiết đây bà năng này kẹn đây giờ phiếp tầm la phiếp tiết đây năng đam bây giờ miền chìm nước chất cứ mà nuôi dương đại khát đâu tại miền kẹn ở đây giờ phiếp đang tầm la phiếp bờ sân chỉ dương mình chỉ mà nuôi đây mình miền kẹn đây giờ phiếp đang tầm la phiếp tiết cái của mình nghe chưa dương này bà vì pro sầm đây chẳng lái từ bệnh chạy đau dòng từ bà nè ông pơ tiền lái trâu bệnh chạy đòi phò tàng mà vậy bà nâng này dân dân thì dây lọ bệnh á bờ thanh chi ông pơ dân phơ mình ban lọ đôi dân giấy có kia mình chưa dựng bệnh tay bờ dân phơ lọ dạng na cả đó bệnh tay dân không biên bệnh chi nam rồi ra từ bằng hai chỉ phò tàng có kia bị bạn đang chưa dựng bà kia bị bạn đang chưa dựng ô lư ta phơ chân mền bệnh đang phơ mền rửa ọt bệnh tay bờ thanh chỉ dân miền ai cứ xa phò tàng à nâng kia chưa dựng dân à đành tầm ra nhóm trong trong sự cọt muốn lư ca rộp đầm tuân vì năng bảo vĩnh hay nơi pel đại dương miên chùm nưa chất ở cái ai ao dương đành dột là bao kỳ một lụa ở sân dột prạ chùm nênh hơi bàn dương cũng bao đau mọi kỳ vĩnh đau dương chập đam cao này bạn ôn đi nè bạn chập đam cao này vì pro cana dương miên prạ chùm nênh nếu cứ thay phơi mấy cái đó dương phơi chi cam coi miên chùm nênh phim sẹp tọt đỏ tọt tinh nô ở từ pi từ pi dương trâu kết thay prạ chùm nênh trâu túc mau cứ chia ca bồng pin đau đau tuân đại dương khoác hạt dương dốt ở đây lui chùm nánh nhưng mà phương đào mính hơi dài chi và cam dương nó đi thông bản được bà xong ở còn hơi tới cứ cái này không được tới ní dương trai miền bên thiên bắc thay thời bình phía xa và cứ đẹp còn tới đang cả cỏ sang cái chung mua này phần là tập hợp bà này không có chi và cam đòi xa thay dương thời gian mình to nơi bên thiên bắc để cao vì sao đào môn mình toàn bàn chuẩn bị chuẩn từ thành cái chân bản chất này không sao bà đào ní tại mà đang trang châu một cái căn bên thiên bắc thay đồng xong anh nhà đại lục với cả trai trai này không có thể là một thằng mày để băng ca có xa là kê chứ mua này phải là tập hoàn không có gì cả bạn xong xong ở quân hay chỉ thằng mày mà đang tiết có xong chuẩn bị xu hay ở quân chỉ biết đó là bây giờ mất đại chấm nai pel về li đánh tam đan tu sơn a hay ông bánh mình ấy cứ miên đánh nhóm chỉ tu tước nhóm chặt tục thà quạt chỉ nè miền quân mà nè chỉ bóng thông mà bóc nhóm mà nè bạn hiểu mến hay quạt cổng phong tại tam đán tu sơn a tại mà đón nơi về để dân sầm rạ mà plet nick nhóm khơi tu được sập nhóm miền miss call vì quạt mà thà quạt cổng phong tại tam đán tu sơn a hay nhóm có sông o quân hay sông o quân đó là đánh bây giờ mất dân chẳng ở đây cổng phong tại tam đán tu sơn a nhóm môn đánh chấp đa âm đánh chơi chơi vì phía xa âm pi về thiên là bọt mây là ngày nick nhóm sông chliệp bạc đành tụng qua tối mui nơi ngày nít tha ca đại nhóm khất không phân bài anh lần màu trai kiểm lệ nơi tam phần chọn sở tha ni tu được tu mền tên cứ chân sở tha ni mền tên chiếc bị xét nơi không khai mui khai pi mà đo tâm nít nhóm bàn châu được nông cầm thì tu được tu đôi chiếc pram rư bởi mùi đoan đấy bạn mền tên cứ tha miên mà tất mà đoan nâng mà tất bị đoan ở đài khan mùi sắp đà na thế chân
ca đại nhom mọi trai đầm lầy ní ca bật mình men chỉ ca ẩm nuốt uất áng thì phần đại nhom cất tha và sân chỉ hôm mai dương miên nè che ai trai đầm lầy ở khi này dương ban hơi tuy từ vinh quạt mình ban trai đầm lầy cứ chỉ ca cuội sài cứ chỉ ca cuội sài hơi dương mình trâu túc chấm nét đăng rồi bao dương rồi hốt dương lên miên sao mặt tập hiệp không ca trai đầm lầy chứ dương ở họ cắt không ca trai đầm lầy hay bàn dương sài cầu đi và bàn dương sài cầu đi vì pro dương trâu kết tha sùng cung dương rồi ngay ní cứ thay dương trâu ca chay dùng lệ khi đi bay ở miền ao đang cứ chia sùng cung mũi sùng bô từ đầu chấm này đắng chia sùng cung mũi sùng bô từ đầu hạ cân và only đá khi nhom thưa ca sau chỉ điều mũi chấm luôn thống khi nhom sau chỉ điều tẹt tôn chấm mũi năng ca đi chấm ra sẽ tất cả bọc xã rồi làm lấy ca đi chấm ra sẽ tất cả bọc chụp quân ca đi chấm ra sẽ tất cả bọc cù rê khang thông ca đi chấm ra sẽ tất cả bọc sang hạ bồ đây để chia phải tê mũi được không là gì anh dương ní và sama cung à gì vậy chắc này ní dương khơi tha bờ tê đại lý chấm ran tiếng óc cứ chia bờ tê đại sầm bô từ đầu sa hạc rừng bạn sầm bô từ đầu sa hạc rừng bịa ta sầm bô đầu sa hạc rừng miền này ta sầm bô đầu mà nút đại miền cẩm nết miền phiêu vây chát hiên tranh và hiên dọc lôi một phơi chi và cắm bằng cát đại nhà chi và cắm đối với bằng cát ca nghi đầu đó là về chi chun rồi bọc luôn bạn bằng cát ca nghi đầu về chi chun rồi bọc luôn dương mưa là của rê khang thứ 4 và chia bờ tê muối đài miền tổng hôm tại mùi rồi bốn km cả là thế bạn mền tên cứ thả thông chiên cam và chia bằng thông chiên bẹt cả đá là bạn mền mền thông chiên tổng hôm chẳng muốn đấy lơ bẹt cả đá là thích thả hà tập ram phía rồi này cam và chia cho và thay bờ chia chốn khơi thập bờ tê đành chở chiên bẹt cả đá là thuộc mai anh thích lơ bẹt cả đá dương thích bàn tay bờ chia chốn của bạn hà tập liền nè bạn đây ôn lina bị cha đàn nam ơi kim miên bị chia chun đòn hà tập liền nè bạn đây kim nâu dột dương từ thưa ca tiết bạn lâu nấy dương là bấy nè từ gặp sọc phum na khai na có dương là bấy miên nè đành từ thưa ca nâu bờ tây cù rê đấy cứ cù rê càng thấp bụng đi tầm đó bà thấy dương cất mơ kim miên bờ tây cái tôi từ mũi tôi chương dương mà lơ tập bẹt cả đá dương tích hay bị chia chun cái đòn hà tập liền nè cho mấy cậu ban chỉ kim bằng cờ ca nghe ban sơn mà lấy hay dương nên đành bật tay thông chừng kế phóng là hay bật chia chun tịch chừng kế mấy cậu bạn chỉ dương trâu từ thôi ca nào kế bà miền này thá dương mưa tới dương khơi thả đòi xá tay bật tay kế nó cứ sầm bô xả cần bịa thả sầm bô nó xả cần đôi khi ông mình chạm mình nhất cả na ti na đây sầm bô xả cần miền này thả miền mà nó cứ thả miền cũng đất vây sạt trớn hay cọt miền cọt chặt đam bằng cao đại chi và cắm và vô tuân màu bằng cao đại chi và cắm vô đam tuân màu bằng cao đại chi và cắm cá na bằng cao đại chi và cắm pel na cứ miền đây là bằng cao ca nghe là pel luôn cá na bằng cao đại chi và cắm pel na bằng cao ca nghe là pel lúc cứ nâng miết prạ chấm nô nơi ti luôn bạn bạn chân dân khơi thay dân phơi ở sùng cung nâng ru rồi vượt chân ca để nhom khát không răng prai ní cứ thay nhom phơi đam bay à đành phải chia chun không ái mà tụ bay chia ban đo cầm rắt ná này dương thì bạn là vót súng phần là nhom chưa thành nẹt đánh vớ cặp vợ con chưa còn bờ chừng nẹt đây là mình bàn phơi nhom vợ con thành nẹt đánh nẹt nẹt đánh bàn phơi cứ đăng đặt còn bờ chừng nẹt mình phơi và phơi tới bất tế dương mình phơi chẳng dương khơi tha vì miên ca chôm chôn vì ai miên cầm ho môi chùm luôn không ca này dễ và thầy cô ai phơi ao nẹt khla đánh quạt mình chôn chất quạt mình rồi bay chất đấy phần tế nhom nấu cất thành nấu tao ban phơi chừng nẹt mình bàn phơi nấu tao ban phơi chừng nẹt mình bàn phơi hay cầm bị thi đi answer nấy này phụ lý na thì cần tham đo tính dương đầm na ca bàn đôi chia phần bảy khai phần bảy khai và chia sang số sáu đại bà bàn là phần bảy khai chắc là giải pin là đang phần bảy khai đang dương phơi nấy cặp dương có phăng phăng khăng na đấy bàn dương có phăng phăng khăng na đấy nè dương tụ có thay dương phơi tới dương miền cao sọc sai và là tập hồ miền cao sọc sai nấy sọc sai lúc phần tái dương cất tha à vây để dương sọc sai khăng trên kia bằng phốt đó bây giờ mất đây là châu chất này thì dùng châu chất tu sơn à cam bị thi đi ăn sớm nó cứ cáp sắp sai chấm này đăng ca chạy lên chấm này đăng đi tìm đó bản chất cứ tha sông từ là lọc châu màu cả đành và thiên là bọt rồi bọt dưỡng cứ tha ca co sang kê chú mua và lật tập hòa nhóm trong mình chạy tha một nút dưỡng cả liêm máu cứ tha chỉ tu tơ ở vây đầy dưỡng rốt môn ghê bóng phát cứ dưỡng rốt chú mua đạo ấy. Bà ô bởi thân chìa nè đây thì dùng sai chân rồi với nhớ nè bạn này dây pi tha tầm rom tại ban đã cho mua hỏi con trai mui mui nó cứ cất na miền nhà kha nó hổ khu mẹ mà đang bảo man kru nữa chấn là tham mẹ này bạn mẹ mà đang bảo man kru đầm bay đã cho mua hỏi con đã cho mua hỏi trai nè quạt tầng cất vì đường thấu cho mua đi về miền hồng suy cho mua đi về miền ngâu hê nhật nhom tôi cho ba đường chân mà này phần tái nhom đăng nhom lư tha kia thường chẳng bạn kia thường chẳng nè hơi xong bay thì nếu không đành một lúc tu tới cả đó cả na dân và cả
cả na cả cồn máu rồi này cả mà nung cả máu cứ thay ở vậy để dân thở rốt đại môn ký cứ thay dân đại chmu bạn dân đại chmu phần lớn tập hóa coi chẳng đấy bà dân mình ai bằng cả phần lớn tập hóa mũi đôi mình đăng tập phần lớn tập hóa nó chmu ấy đi đâu để miền chmu này bạn đâu để miền chmu vấn thế ở vậy để dân chẳng lướt mà phía xa được không bật thiên là bớt dân ngày ní cứ tha phần lớn tập hóa tốt na để dân đại chmu ở vậy cả đời vì ruột bài na miên át tình này bài na cả đời phần tay bởi sinh chỉ dương mình bàn co sang ngồi bàn trầm trâu tì nè mình bàn co sang kê chung mô phần lợi đồ ngồi bàn trầm trâu tì nhóm ai nè dây bàn thai chung mô nâng cư nâng khai tư chung mô ọt bà dâu bà mô môi đè chung mô miên đầm lây miên đầm lây trầm tay át tình này nè chung mô phần tay mình miên đầm lây nông ca đánh tù tù lô bì mà hà chôn rư cơ bì nè bà bà nè mà lo hơi bàn chí dương chọn vô cái chùm nói ní màu phía xa cái ní nào thằng ấy ní và thầy chồng buộc giúp đỡ xa này ca co sang và tập hóa ní cứ thằng nhông chọn chùm riêng tha miên cháu nà phần tác nhông lực vô thầy dương miên trăm chùm nói bạn vì đôi chìa chuôn cái ní mình đến vô lý ná cao thì rương giúp đỡ xa và cao đại chi và cắm có dương miên trăm đấy nó có dương miên trăm đấy cao bằng cao và tập hóa này cả cục cồng phun thiên mà nô cả cục cồng hệ răng mà thâu cả cục cồng tìm xa nâng bờ chạy cái gì đào tiền dương mà này dây bị dốt xa này cả co sang kê chmu và lật phao nó có dương miên trầm này tì mũi cứ tẹt tôn chủ nguy nâng đánh quân được hiếp tì pí cứ cả ra chân na mốt nâng sầm bọ bị shop và tì bấy cứ tha cả cầm nát chủ hô và lật phao tẹt tôn chủ nguy nâng cả cầm nát nằm lấy cầm nát chủ hô và lật phao tí bún cứ ca đặc nòm cồng ca nghĩa hay nâng ca thôi ca bật say tẹt tôn chủng vui nâng tẹt để chốn mà chứ mà cứ ca co sang tầm đẹp tầm nông mà tẹt để chốn nâng ca đặc nòm cồng ca nghĩa hơi chủng nói chồng cầu chủng nói tí pram đại sầm khắn vấn tay nè ca mong miên tham ái kia tầng ngõ cứ bền bỉ lìa bạn kỳ tha ở vây đại yết thì thoa bầm phật sầm rập một nút cứ bền bỉ lìa bạn miên nè na ban lưng nè na đi nè cả màu nó không lục ní cứ miên nè na ban mà thấy buồn mong chợt mùi đi cứ mà thấy buồn mong mà khi tao ngon bạn mùi sập đà miên trầm pi thay đôi khi này bạn cứ ăn miên nè na ban lưng nè na đi bạn hay vừa sân chỉ giúp giúp đôi khi này thay thay đôi khi này chẳng cứ chấm nói ti phám đấy cứ thà pel pel bị lìa đây là chia tu tới cứ thà đành pre chia mà cha nè nè được cái lục ní bạc cả máu cứ thà ôi mà nó ban mà khi này chắc trong trong mình sẽ lần với nhà phong lý đá cứ thấy dân miền trăm chúng nói thì mũi cứ thà quân được phép tí tí ca ra chân là một thầm bọ bị shop rồi tí bấy cứ thà ca cầm nọt chùm hồ và là tập hóa tí buôn ca đặt nom công ca nghĩ hay nâng ca co sang nẹ tùm nôn chùm mũi nâng tệ chốn hay nâng trong cầu tí trăm nó cứ thà ca chùm nai bê lùi bà cứ thà dân trâu ca bê là môn nâng thư ở bây mũi ở ban là bây ở miền kê chùm bọc tùm lên dương mình ai từ phương mùi plet mà ngay pi ngay rồi mà khai pi khai miền bắc mà chăn năm pi chăn năm coi dương mình ai vậy bạn đấy dương tàu cá pi về liền dú bạn dương ai co sang kê chung một ối bạn là bay là bạn bạn ba chăng chập ba pi chấm nội chim mùi tại mà đó ba cứ cái ta này còn được phép trong đằng thà ta cái ta này còn được phép với lục miền ở bay đại năng nó phải cao lâm ắt cho mà không cái ta này tại mà đó ba ba đã xong ở cún nhom ở bay được nhom chăng đành ao giờ bây giờ mất rồi bao dương miền ca tròn trăm đời nghi nghi và bịa thật quân được phiếp dương kết tha dương chỗ trận non cái này này dễ nè bạt là bao miền quân được phiếp là bao nông miền quân được phiếp ao chạy tranh là bao lụ mau nè nè ná có đôi nè nà đây mình đây tôi này dễ tha là bao luôn đó mình miền quân được phiếp thì bạt bộ tàu bờ thân này dễ bờ tàu này dễ tha là bao luôn nó ăn miền quân được phiếp miền này thà nông lượng ngung mình thế này và chẳng chỉ tu tới bây chỉ quân được phiếp đang bài mấy có nơi ta mà đó ta đã bọc luôn nó về miền quân được hiệp lõa nè về phải chạy cái tên mau bị nít phải chạy cái tên mau bị nung nè chẳng tiếc trong trong mình chạy tha capet quân được hiệp mình đến cứ dân từ miền miệt tử than mùi bạn sầm rập bỏ về anh về bạn miệt tử than mùi sầm rập bỏ về ở phía bán dân ai để giấy bị quân được hiệp bạn ấy ấy tới đánh chia đánh dân hai tham miệt tử than sầm rập bỏ về anh quân được hiệp cứ chia ca bệnh thiệp bạn miết là than này ca vò ven quân ở phiếp cứ ca bất cứ chia ca bệnh thiệp chẳng muốn nâng dân thưa ở vây mũi để dân ai để dây tha được cái dân an tha là bỏ nâng miên quân ở phiếp rư mình miên quân ở phiếp núng được cái miên quân ở phiếp cầm rập nà nó cứ thay dân trâu miên à đành ẩm nắng ẩm nắng này ca bệnh thiệp biết từ cắn cho mũi nâng và lật tập hoa đại miên lẽ cả đại sự điện khnì được cái và lật tập hoa phải hạ phải hại khnì bà khi ông ấy ưu tiên ho tha
nơi phê đại phô lý na dân chăng bọc bùm sự phấu cư bởi thân chỉ dân chăng cùng nất này cùng nát bị con được hiếp sự phấu bao dưỡng tôi tại dân ai tự priếp thiếp cho mùi sự phấu xên mùi tiết rưu sự phấu xên cho ra tiết bà bán dân ai ở vi tầm lại tha sự phấu ní nó không lùm đập con được hiếp mùi nà kê phở lất tu đồ sáp môn nâng kê ở đây kê cùng nát ở đây tha phở tu đồ sáp nâng không con được hiếp mùi nà có kê ở đây tầm lăng vía từ phơi ca priếp thiếp cho mùi nâng tu đồ sáp xin mùi tiệt chẳng thế vậy để trong trong ao chăm đợi clay nơi bên này cứ tham muốn nâng dương này dây tha tờ là phải là tập phò là bao dương nước miền quân được phiệp giang đôi mà đánh dương tàu miền ẩm na ẩm nang này ca phiệp thiếp tàu căn phải là tập phò na mũi rư phải là tập phò chân tiệt tấm dương thôi cả hàng bản thân chỉ dương ẩm miền ẩm na ẩm nang này ca phiệp thiếp chỉ miệt tập than bài nông thế hơi dương còn tại này dây dốc cứ miền này tha dương khai từ chiều mà nó có họ bạn dương khai từ chiều mà nó có họ quân là phía đại dương này dây sau đấy cứ sát đại chiều phía xa của họ chẳng có hay nóng cứ chia bà ra chế tăng vì phía dương chấp đám tranh đồng nào thôi chỉ và cam mà lên vì pro hòa vây đại dương này dây tha quân là phía lõ nó cứ chỉ riêng bao pra đời xa tại dương ăn miên đồng nào hàm nang ăn miên miết tờ than không ca tiếp tiếp cho bà lo tê à ní cứ ở vây để trong trong bệnh trẻ đòi lấy hơi bớt sinh chia dương trong miền nằm na hàm nang miền miền tây than trong cà phê thiếp cho bạn đó dương tìm tí ở miền cà sao chiếu nâng cà áp vọt ở bàn bạc cọt bị chì bạn ở bàn bạc cọt bị chì công kết tháo kì vịt chọc giờ điên chân dương tôi lui cho giờ điên chân đây kì trọ riêng chân dương thưa giờ điên chân đây kì đã mong miền ruột chiết chân dương thưa tôi giờ điên chân đây và nâng mình toàn bạc cọt tha chì đây cà ẩm na hàm nang kháng quân được thiếp tí nâng còn đây chỉ cà chầm lon tam kì tây phần đông bạn còn là cà chầm lon tam kì dương trâu đăng ở chỗ ba tha bởi kê ban rô chiết chẳng kê dốc ấy tự đắc hơi ảnh nâng vì miên quân nằm lại giang đôi mà đánh kê miên sổ phòn là phiếp bạp nâng kê dốc ấy tự bọc bùng kê dốc ấy tự vết chọc bàn miên sổ phòn là phiếp chẳng hơi à đánh ở trong bọ vết chọc chẳng ốc nâng vì miên quân nằm lại giang đôi mà đánh cứ thay dương trâu phía dương dốn lợi bàn lợi ất lợi ân mẹn tên hai ca dốn đầy lợi ân nó cứ chlong cắt tam ở dẹn này ca sao chiếu nâng nâng cao áp vọt mà nâng ít chấm phố cả ta quân được phim và xâm lập cái này ní bà ạc xe mặt trong xua thời gian lộp ông bíp chấm lấy thì mỗi nâng không quân được phim bà cao bằng cao nâng miệng tự thán ấy bà sân chìa trai ca phim thiếp ta dân trai ca do bà lật tập hòa đợt tây rồi bò cơm hôn đợt tây rồi mùi có khang ở chi bà cam đợt tây mà phim thiếp rồi mùi gặp bà sân thì dân mình chăng mít thưa ca bạc bò lì mình làm đợt tây ta dân miền bị thi xa bà phim thiếp xong ở cuốn chỉ tu tớ cứ nhom ai để dây tha cao sấp bằng buôn phía rồi nơi phê là dương bậc cao đại chi bậc cam muối rồi dương bậc cao phật tập hòa muối rồi men tại từ tiếp tiếp cho muối năng phật tập hòa đại miên sập nè nhom chưa thành lơ cao sấp bằng buôn phía rồi để tiết nè tay để thôi ca tiếp tiếp cho muối năng phật tập hòa đại miên sập bà viêm miên du du tớ miên muối đại cứ tha bởi dương dây thắc kia hao thay tẹt tôm muối creative nè bạn nẹt đại bằng cắt mây tên mò đại lọt đại miên này na đại nhờ miên cầm đất nâng sót quạt bởi tranh cầm đất nâng mây mò tại mẹ anh là bọn nâng bằng đại miên này lơ lộn đi thế quạt cứ chỉ nẹt bằng cắt đầm bông cái trầm thâu bạn dương ủ thì ho thà đôi giờ đại ông pull phơi chân bà cứ đại nẹt đại rô khơi pull phơi muôn cái nó chung chia làm mấy cái nâng là nó cứ tha và đàn nó cứ ốc cha thầm bám nào và to mau bị cối bị miên làm pull phơi mà hơi nơi bên để quạt nẹp xem xem chết phơi pull phơi to tiết là nó cứ miên đây tha mình men chỉ cao bằng cao thầm ấy sắt té chỉ cá đánh thôi cá tiếp tiếp cá đánh dừng ai vậy thầy chỉ cá chầm lon tam cái này có thà bạn và đàn nơi bên nông ấy cứ dương trâu té đánh miên cá tiếp tiếp từ căn vật tập hòa muối được vật tập hòa tra ơn lực bị muối được trong bàn bên chè hàng đầm và chú bà sinh đi trăng ngồi bà sân chỉ chọn ai à tệ thì chọn mà bạn đăng ông pì cà phê tiếp nước thà rồi bỏ dương miên con đập hiệp buôn chiên plat tập hòn nào môi để mình lại cái nạn sơn điếng hay tại dương tây tại mình tranh chung mua hàng plat tập hòn là tới đưa môi cái dạng này đây bà chia tu tới cái ai thôi cà phê tiếp đầm bay chiều hôm nay hầm nang đó là tệ thì chọn phần tái cái phê tiếp tam để nhẹ cái hao tha phê tiếp đòi đánh bật mà chấm hiên ba ngồi chấm hiên khiom sông prau phía xa chỉ phía xa khăm ai đầm bay ở chùa yul bạn cứ đánh bắt mùi chùm hiên ba mùi chùm hiên miền này thạc hàng dương và là tập hợp bao dương dương ba cầu kỳ khơi phần đây và là tập hợp bao khu vực trên dương mình ai ba mùi bao kỳ bàn thế vì pro cà thôi bài nâng cứ tha đánh bạc bao đó là vị trí chỉ việc không cà thôi tìm ra vì pro dương mình ai vô cả đánh kê chùm bao nẹt được tí máu bằng tóc bằng áp bàn thế
chăng bơ thân chỉ dương trong bằng áp kế bản thái dương ai bằng áp đó mình bình chân mua bàn nè bạn vấn đề bơ dốt đó cứ dương mình chăm bách một tiếp tiếp với cả lực mà khang đạm mà khang với cả tiếp tiếp chăng thế dương miên ẩm na ẩm nang rồi bỏ dương dương ủ thì ho tha nơi pê là đây là dương pra đánh tu đồ sáp dương ủ thì ho tha dương pra tu đồ sáp smartphone dương trao xoay như rộp bạn dương thật xoay như rộp tha tam là dạng này ca sao chiêu rồi bỏ dương dương thật xoay như rộp ở khơi thật ta nè đánh quạt pra tu đồ sáp sát vây từ tu đồ sáp smartphone nó quạt trong bàn này khá dương ủ thì ho tha dương khơi thật ok tì mũi quạt trong bàn tu đồ sáp đầy miên riêng sát tì pi quạt trong bàn tu đồ sáp đầy miên sát đáng và tì bay quạt bàn tu đồ sáp trong bàn tu đồ sáp đầy tha riêng có sát sát đáng có sát đáng hay sát là ọt hôn bê và vừa tốt mất tiết dương thao chiếu đi chơi chắc quạt trong bàn tu đồ sáp nà để cho từ lươn và thạch và cho từ lươn và lớp kỹ năng tiết dương ai sao chiếu chơi chơi thao quạt trong bàn tu đồ sáp nà đầy miên cầm bị thi tùng nơ rồi chương sau chỉ điều to tiết dương khơi nhau quạt tròn bàn này nẹp bà nó tròn bàn tu được sắp na đầy tham miên là tầng o nó hết bàn tay căn phò bàn du này chẳng bờ thân chỉ dương sau chỉ điều tôi khơi chấm nói tầng o nó nơi bây để dương tranh phải là tập hò nó cứ dương dốt chấm nói tầng o đây là tệ từ chốn tròn đằng tròn lư nó dốt một phơi chịu ẩm nam nắng không cáp sọc dài và không cáp sọc dài ẩm pi côn được phiệp là bao dương tới cục quan này dương ở trăm bách tứ bịp thiệp bằng to bằng áp mà nẹt đầu tiên thì bạn vì tôi dương score đánh chấm nong chấm nong chặt rồi bao nẹt prau ban cho bạn nó hơi dương thứ và lớp tập hợp đánh chơi to từ đánh chấm nong chấm nong chặt nâng ban hơi dương ở trăm bảy từ bịp thiệp chúng mình nẹt trên chết đi hơi ca để bịp thiệp chúng mình nẹt trên đòi trăng trăng vị trấn nẹt nong ấy còn ở miền ca sao chiều nâng áp thì vọt cho bạn lo thế hơi còn ở yul pi tất chất là tệ để chôn tha kê trong ban ấy đi mà nó hơi còn một bịp thiệp rồi chúng mình nâng cù cù trên đòi trăng trăng tay mà đong bạn mệt tên cứ thật nẹt na đánh nẹt phơi tiếp xa chẳng lai na đây nhờ cứ yộc ở đây cà bìp tiếp ở đây chủng mũi đường cù cốt tranh đòi trăng trăng miền đây thạc quạt vùng toàn miền vị trí chủ vẹn cho bà lọt thế hơi quạt ở miền cà sao chiều bàn lợn lòn thế hơi quạt có mình vô ẩm pí tất chất nẹt prau prau và lợn tập hồ đài bờ sân chỉ quạt vô quạt vườn chẳng thể và dễ ở trong bàn anh vậy bàn thà bờ sân chỉ cà phơi cà bìp tiếp bằng hai người ta than nào giờ tới chuẩn bàn vô cứ bà sân dịch này dùng tù sắp đáy thà anh ta để chôn tay ca tù sắp đáy thầm một bàn dũ chẳng bầm bảy máu như thế tù sắp nếu bị miền cùng phiếu là hô ta đọc màu chẳng miền thầm miền miền thật thàn mùi hãy đôi lột chai chai ca bị sắp bà đá môn bà sân dịch chi và cam chìa bài mòn vĩnh cư thà ai nhớ bàn thà bài mòn miền rô chiệt chẳng ngay hay tù tiên ai tầm đọc nông bà chan bàn anh chẳng bà này bà đá nâng cư dừng chạy sáng cư thầm khăn dân trong vậy thà phía xa chờ dân vô chỉ phía xa ti xa một vĩnh cái hậu consumer insight miền này thà dân trâu đăng pi tất chất bạn pi chấm nong chấm nong chất rồi bỏ nẹp prờ bạn nẹt ti xa thằng lai ná đại vô đăng pi chấm nong chất rồi bỏ nẹp prờ bàn lõ nâng cứ chỉ nẹt ti xa mũi đại phụ cai không cả thừa ti xa hay cứ quát nẹt đại phụ cai bật cọt tai bờ sân chỉ nẹt đại ọt đăng pi nẹp prờ trong bàn ấy đi phần tai miền là bỏ một đào tập tiếp tiếp mũi cù bị chơi anh cả bật nẹt nâng ọt chỉ nẹp cai mà đi mình chỉ đẹp bù cái đi mình tên quạt mình tên bởi dân dây đấy cái hao tha phía xa không ai dân hạ bộ pro bộ pro mình đây là trong thẩm đạo lưu bộ mô xanh nâng cứ thay chết thành dây thương mấy ai tạo lộ bàn bằng tìm hốt tấu quạt ai nâng chập tù là bà chí đời xa tại quạt mình chạy bà xong ổn khôn chẳng xâm rạp chùm nợ bằng thêm tiết cho mạng nâng bảo kinh dô ai lộ thuộc ra trái trái nâng bạc mình tốt lúc bà xây dù thay thay chân nâng không bên ít cảm bởi thiết bỏ dân xong bởi lên bằng tại lọc mà chụp khá nêu vinh nơi khá nông vẹn thị buôn này càng bị thị được bỏ dưỡng lúc sau dùm bắt nâng phương cá chai chai mà tỏ tờ tiết nơi khá nông bởi thiên là bọt thamay nơi sắp bắt đàn đi tầm rõng cứ cá thươi dàng ná có sáng kê chú mua và là tờ Paul nơi khá nông vẹn chi vật cảm ở bàn tờ tốt phiếp chụp chạy bà tại lọc mà chụp khá nêu vinh nơi càng bị thị được bỏ dưỡng nơi khá nông vẹn thị xôm lúc bằng tỏ thươi cá chai chai mà tỏ tờ tiết đã nơi miền buôn chùm nói tiết bà chia tu tới dương thọp lư bịa kê tha quân ở phía phía trầm bong bạn bà rưu cơ miên phê khắp bởi thân thì dương tàu ca ra than kê tha đánh sổ vắt ở phía phía trầm bong miên này kê ao dương bà giác bà phần tay bà cao na quân ở phía phía trầm bong miên này tha kê ao dương thư ca phong bà giác chìa mùi nâng quân ở phía nâng ngồi mến đen rò là ca thư ở chi bà cắm chùm nốt mùi đầy dương trơ phong bà giác trên kê bà phót cứ quân ở phía tây bà cắm rưu quân ở phía bà lật phò bà dương này anh ai bớt thân chỉ dương mình ban là đánh phong bảy giặt tới quân đội phía bờ đập phao tới quân đội phía xây vào cam rồi bao dương thế dương trăng phơi ấy xây to từ tiết dương ở đây trên này cây ban đây bạn pi pro dương mình miên và đập phao tầm rập tới trên này
បាទយើងអត់មានផលិតផលសម្រាប់ទៅឆ្នេះយើងចង់ប្រើវិធីអីផ្សេងទៀតក៏មិនងាយដូចឆ្នេះដែរអញ្ចឹងចូលដល់ចំណុចទី2ទី3ទី4និងទី5គឺតកតងជាមួយនឹងការរចនាម៉ូដសបកវិកសបបាទយើងត្រូវគិតថានៅពេលដែលយើងមានផលិតផលមួយដែលមានគុណភាពហើយគឺយើងទៀមទាឲ្យមានសបកវិកសបឲ្យបានត្រឹមត្រូវឲ្យបានស្អាត សបកវិកសបក្រៅពីយើងគិតទៅលើការជ្រើសរើសពណ៌ឲ្យសមជាមួយនឹងផលិតផលនោះណាជាមួយនឹងផលិតផលនោះវាបំរើខាងអីយើងឧទាហរណ៍ថាកាលណាផលិតផលបំរើផ្នែកខាងសុខភាពបំរើផ្នែកខាងអនាម័យជាទូទៅយើងឃើញតែផលិតផលនោះមានពណ៌បៃតងពណ៌ខៀវបាទតែបើសិនជាផលិតផលនោះណាដែលជាផលិតផលមួយដែលបំរើទៅខាងអវយវ័យដែលជាពន្លឺភ្លើងភ្លឺអីភាគច្រើនគេច្រើនរើសយកពណ៌លឿងពណ៌ក្រហមហ្នឹងបាទអាហ្នឹងយើងឧទាហរណ៍ថា ការសម្រេចជ្រើសរើសពណ៌ចឹងណាបាទហើយការបន្ទាប់មកទៀតគឺថាយើងយកដែនគេហៅថារូបសញ្ញាសម្គាល់មកដាក់លើផលិតផលរបស់យើងហ្នឹងគឺថាយើងក៏ត្រូវគិតដែរបាទគឺថាយើងត្រូវតែមានរូបសញ្ញាសម្គាល់មកលើផលិតផលរបស់យើងដើម្បីឲ្យស្រួលចាំបាទពីព្រោះអ្នកខ្លះឲ្យហៅឈ្មោះហ្នឹងគឺថាគាត់ពិបាកប៉ុន្តែដល់ពេលបើឃើញរូបគាត់ចាំបាទហ្នឹងហើយយើងដឹងថាអ្នកប្រើមានអ្នកចេះហើយនឹងក៏មានអ្នកមិនសូវចេះណា បានអញ្ចឹងគឺអ្នកដែលមិនសូវចេះគឺថាគាត់មិនយកអាការអានជាធំទេប៉ុន្តែគាត់យកការចំណាំជាធំចំណាំរូបនេះចំណាំរូបនោះអញ្ចឹងគឺថាអញ្ចឹងយើងត្រូវមានអាដែងរូបសញ្ញាសម្រាប់អាដែងសម្គាល់អញ្ចឹងបាទហើយបន្ទាប់មកទៀតគឺថាយើងត្រូវគិតអំពីលក្ខខណ្ឌច្បាប់មួយចំនួនខ្ញុំឃើញថានៅប្រទេសកម្ពុជាយើងនេះគឺថាមានអ្នករំលោភបំពានច្បាប់ច្រើនណាស់បាទជាពិសេសគឺថានៅ ផ្នែកខាងយើងខ្ញុំតែម្ដងយើងឃើញថាអ្នកកន្លះគឺថាផលិតផលិតផលមកអាជីវកម្មគឺនិយាយដូចជាអំពាវនាវដល់អាដែងសមត្ថកិច្ចជាពិសេសកម្មគ្រប់គ្រងគឺថាសូមចុះមើលផងមែនតើគឺយើងឃើញថាអ្នកផលិតឥឡូវនេះគឺថាអាស័យដ្ឋានផលិតក៏មិនដាក់លេខទូរស័ព្ទក៏មិនដាក់និយាយយូរគឺថាគ្មានតំណែងតំណងអីទាំងអស់ចេញមកបោកតែម្ដងបាទសូមនិយាយដោយអាក្រក់ស្ដាប់បន្តិច ហើយយើងអត់ចង់ឃើញនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងទេហើយយើងគួរតែនាំគ្នាចាប់ផ្ដើមធ្វើអាជីវកម្មឲ្យបានស្អាតស្អំបន្តិចយើងមិនត្រូវផលិតរបស់មួយដែលថាអ្នកផលិតឈ្មោះអីក៏មិនមានអាស័យដ្ឋាននៅតាណាក៏មិនមានចង់តាក់តងតាមទូរស័ព្ទតាមអីបណ្ដាញអីផ្សេងទៀតក៏មិនមានគឺថាលាក់មុខតែម្ដងបាទ បាទលាក់មុខតែម្ដងហើយមិនចឹងទេបន្លំទៅទៀតបាទទៅសេ២៥គីឡូច្រកមែនតែនបានតែ២០គីឡូបាទខ្ញុំជឿថានេះគឺជារឿងមួយដែលមិនល្អទល់តែសោះសម្រាប់ទាំងអ្នកលក់ខ្លួនឯងហ្នឹងគឺហើយនឹងទាំងអ្នកប្រើបាទយើងបន្លំអ្នកប្រើផងហើយយើងក៏ពិតយើងក៏បោកប្រាស់ខ្លួនឯងដែរបាទពីព្រោះកាលណាយើងធ្វើបែបហ្នឹងគឺយើងរស់អត់បានយូរទេយើងរស់អត់បានយូរទេពីព្រោះយើងចេញមកគឺថាជាមានចរិតបែបគេហៅថាឈោជើងមិនជាប់ដីហើយស្រាប់ អញ្ចឹងចំពោះការសម្បកវិកសបនេះគឺថាខ្ញុំសូមឲ្យក្រៅពីរឿងយើងរើសពណ៌យើងរើសអាដែងរូបសញ្ញាសម្រាប់សម្គាល់ឲ្យគេងាយចងចាំយើងទៅពិនិត្យមើលលក្ខណៈច្បាប់ទម្លាប់បាទជាច្បាប់ទម្លាប់យើងត្រូវមានចែងចំណុះឲ្យបានត្រឹមត្រូវយើងមានទៅចែងពីរឿងតើផលិតផលហ្នឹងវាមានសុវត្ថិភាពក្នុងការប្រើប្រាស់ហ្នឹងយ៉ាងដូចម្ដេចយើងត្រូវគិតពីរឿងការគ្រប់ទម្ងន់ត្រឹមត្រូវឬក៏អត់អីលក្ខណៈបាទ ចំណុចទី3តកតងជាមួយនឹងការកំណត់ជំហរផលិតផលបាទកំណត់ជំហរផលិតផលអ្វីដែលយើងត្រូវប្រយ័ត្នប្រយែងគឺអញ្ចេះមានពេលខ្លះយើងមានរបស់ល្អប៉ុន្តែបើយើងលក់ថោកពេកយើងមានពេលខ្លះយើងគិតថាអូយើងធ្វើបានល្អហើយយើងលក់ឲ្យថោកហើយយើងឈ្នះគេបាទប៉ុន្តែមែនតែនគឺថានៅពេលដែលយើងមានរបស់ល្អហើយយើងលក់ថោកពេកយើងឈ្នះគេតែយើងចាញ់ខ្លួនឯងបាទ យើងឈ្នះគេតែយើងចាញ់ខ្លួនឯងពីព្រោះរបស់ហ្នឹងយើងត្រូវចំណេញលុយប៉ុន្តែយើងទៅលក់ថោកពេកទៅយើងអត់ចំណេញបាទហើយសួរតែយើងអត់ចំណេញយើងទៅឈ្នះអ្នកណាគាត់នៅខ្លួនយើងមិនចំណេញហ្មងម៉េចបងប្អូនណាគិតបាទអាហ្នឹងអាហ្នឹងជាកំហុសមួយប៉ុន្តែមួយទៀតរបស់យើងអន់ប៉ុន្តែយើងលក់ថ្លៃពេកបាទរបស់យើងអន់តែយើងទៅលក់ថ្លៃពេកមានន័យថាអាហ្នឹងគឺមិនបាញ់និយាយដល់ឈ្នះខ្លួនឯងទេអានោះព្រោះវាមិនឈ្នះអ
ពេលណាយើងកំណត់ចំហរផលិតផលយើងមើលកត្តា 2 ហ្នឹងសំខាន់ខ្ញុំជឿថាវាមានរឿងច្រើនទៅទៀតប៉ុន្តែពេលវេលាយើងមិនអាចដែលបងប្អូនឯណាមិញសឹកមកដែរថាមិនមែនជាសិក្ខាសាលាមួយដែលយើងមានពេល 2-3 ម៉ោងសម្រាប់ធ្វើការអត្ថាធិប្បាយបានល្អិតល្អន់ទេនៅក្នុងកម្មវិធីទូរទស្សន៍ខ្ញុំជឿថាប្រិយមិត្តដែល
cầm bông tại tam đàn sập đập nấy cứ còn đại trong ban chấm nó chấm khăn chấm khăn mui pi nào trong rương mui mui rồi bật thiên là bọt mui mui để phải nói anh đấy chẳng tệ tô mỗi ca cầm nó chấm hố ở vây để dưng cua để chọn chấm cứ thay phơi mấy cầm ao miên là bò là o sập từ lụa thau pi cả nam miên là bò là o lụa thau pi khi nào cua bị chen chanh luôn này sập tại bờ sân chỉ miên là bò on bên đây từ lụa thay pi miên này tha chanh cua bị chen dưng cả nào từ sập chẳng và chanh kế dưng sập này à mùi tiết trên nhà kế mà là dân lập ở tranh luôn này mình chẳng nhìn chẳng dân tao kết tha thương mấy cho mọi tranh luôn ấy thôi cho mọi tranh kì và đại dân tao kết tờ lưu chụp nói đi mẹn tên hay không chưa thay dân mình ai à tha thì bài mà ổ thấy chỗ thương mấy cho mọi tranh kì hay thương mấy cho mọi tranh luôn ấy dân tao mơ bờ thân là cun được hiếp dân nó không còn rất na mối dân tao rốt nằm lấy xong rung đầm bay đạo ở phía hay dân tao rốt mua xong rung đầm bay đạo ở phía hay dân tao rốt rồi bỏ việc shop xong rung đầm bay việc shop bởi vì trong bờ thân thì dân miền đầm lấy xong rung mà xoay to mỗi quân được phía là bỏ phía và dân miền là tầm bỏ việc shop xong rung xoay to mỗi quân được phía bỏ phía và đại dân miền mua xong rung đầm bay đạo ở phía cứ miền này thà đại nhà bếp thế này nó không cao của quân chế cứ dân miền này bà hay chúm nói tí bún tệ tôn chúm mùi nâng ca co sang không ca nghĩ hay nâng ca co sang này tùm nẹ tùm nôn chúm mùi nâng tệ tí chún ca co sang không ca nghĩ hay nâng ca co sang tùm nẹ tùm nôn tệ tí chún cứ đa tùa xùm khăn ná nâng ca co sang kê chúm mùi và lật tập hò bạn vì bố dân trâu kết tháp và lật tập hò đại pinh thì dũng bịa thà pinh thì dũng miên này thà dạng đôi mà đánh bịa thà pinh thì dũng miên này thà miên nẹ bá quam trô chẳng bạn dương trâu kết thật cho dương mình nè anh dương ai tự không băng đầm bây giờ nè bà con trô và lật hồ dương chân bàn đây được thì chúng lời dương chơi thà bàn khá tay mình ai bàn chân thì bàn khá mình ai bàn chân dương không nhà nà cái đó dương mình nè anh ai bàn khá bàn đây dương mình ai bàn chân tuy từ vinh bởi sinh chỉ dương miên krom ca nghìa và dương miên krom ca nghìa chân cứ miên này thà dương nâng đầm đám bàn ca con trô nâng chân mình tên bà đầm đám ca con trô chân mình tên vì bố dương trâu kết thà luôn dương mà nè coi chi nè prau phần là tập hồi dương mà nè crom ca nghe là bao dương tiếng off hiện cho đó nè rồi cái dương giấy thanh tiếng off cứ chi nè đại com tro phần là tập hồi là bao dương dân phụ quát coi chi ở tệ thì chôn là bao dương hay dân nơi pin thì dân co sang crom ban cho đó cao na rừng mom cao na quạt nâng từ co sang bật to tiết cứ thay dương nâng miên mu là than nè com tro cho đó mình tên hay chấm nốt mũi tiết cứ thay dương trâu phơi giảm mách ở miên tầm nè tầm đông là o chấm mũi ở tệ thì chôn bạn ca đại miên tầm nẹt tầm nong là o chấm môi năng ở tệ để chốn cứ thả tệ để chốn bàn prai khai tư chiên nẹt chui chùm run và lật phò là bỏ dướng bàn chui chùm run nhà đại kê chùm là bỏ dướng ở căn tay là bầy bị pru quát non khnien để dây là o bạn ở phía xa hôm nay dân hào thả út cả thả bán ở phần này chỉ tụ tới dân thả non khnien sờ sờ bạn non khnien lướt đầm cắn và lật phò là bỏ dướng bị pru cana quát sờ lăng dân chôn chân dướng chỉ tụ tới quát chân lướt đầm cắn ở vây để dân miên và bờ sân chỉ dương miên là tập hợp nào mối quan đồng chi dương lực đồng căn là tập hợp núng năng hái năng thưa là tập hợp ở dương ở bờ dương nước cứ thả ở miền kề chung đành bờ sầm liền trong cõi chúng nói ti prám và cứ đành ca chấm nai pil phơi tập bắt tay dương miên quân được hiệp là o dương miên sở bộ với chọc sát và dương miên ca cầm nót chấm hô chỉ cho tự sa ban trầm trâu đạo đầm lai ban trầm trâu chạy top từ lơ quân đội phiệp chạy top từ lơ sở bộ với shop chạy top từ lơ kệ chúng mua rồi bảo vía dương miền công ca nghe răng mòm và dương miền tầm nẹt tầm nong chúng mua ở tệ để chốn phần thái dương mà ai phơi mùi plate ban đấy nè ôn đi nè bạn mà ai phơi mà plate ban đấy dương ô thì ho tha chúng mua nhóm mà đào tiền đi tầm rom đại miền ở đây mà nu score mua chúng luôn đi nhóm có từ phơi sạc cam ở phiệp chỉ chơi nên nhóm phơi sạc cam ở phiệp xa thiền nãy chơi nè sắc ca sả la đại trai chụp lệ đào du với chôn trai chụp lệ đào khmer khmer nhom tay để triệt bên với lia tôi cho rùm và hơi miền cam bị thi bị trụ nhom cho rùm miền cam bị thi co sang bản đa như sừng cung ấy nhom tôi cho rùm miền cam bị thi tu được tu đôi chỉ cam bị thi ngay ní ấy có nhom chi diêm mau thứ vì pro dương kết hạ đầm bay ao dương khai từ chiều mà nuốt mà nẹt đại miền kê chung mua bao sầm lệ là o nó không sừng cung tiêm tia pin về liên à bạn hãy nhóm chăm bịa mà clear đành miền kỳ tờ xe nó không Facebook bạn bản đánh chung cũng Facebook thì tha ông bơ lõ dân trâu co sang mùi chỉ vật tay bơ ông bơ ở rõ đấy dân phương tầm mùi plate bà này bà miền đây đang mà nụ dương bởi trong lõ dân của bà co sang nè bà dân bị bà co sang nè
dương ưu tiêu ho đôi về khi nhôm chạy sợi đây nơi pin đấy cứ thật khi nhôm một răng co sang và đó pin đấy toàn ban bây giờ kết việc phía rồi bạn tâm ban trầm phía rồi vậy đi bạn khi nhôm thử nấu thưa bờ ở ban pin mà rồi phía rồi phải chứ khi nhôm thử nấu thưa cao sập trầm phía rồi thêm tiền chân khi nhôm tàu prà ở đây giờ cầm lăng nâng ca khắc không răng phải nâng tràn tiết na cầm lăng cai cầm lăng bảy nhà tràn tiết na hơi răng sáu chiều răng liên số thêm lăng tiết na bạn ai ở đây mà mau bẩm ra hơi sợi top đó là đây nè control trong mọi thứ ở trong miền kê trong một bàn phần lớn tập hóa có chân đấy nè bọn này nè phần lớn tập hóa có chân đấy mà phần lớn tập hóa nó cứ thắt tiêm tia pin về lia du men test bàn ai dân thực cơ thể phần lớn tập hóa khác cứ thắt chân mau pi bảy trăm tập bốn trăm trăm tập bốn con miền này score đấy bà tí chứ đây miền này score tích men test phần tay quạt chết tập chi diêm phu hơi phu tiết ai đọc năm cày đọc trăm năm cày mà pi năm cày bàn quạt chập đầm ở đây nhà miền kê chung một là bầy là con ông tìm dài chẳng bạn cứ thả trâu vào về dù này hơi dương mơ là rốt dân đại dương chi rõ ngay đi bạn rốt dân đại dương chi rõ ngay gì hao rốt dân tại là bầy chẳng ổn con ông tìm xa rõ ngay đi cứ sất tại rốt dân đại miền tìm xa miền ở dụng lực bì hà tập cho nằm bà ở toàn khơi miền rốt dân nam môi để thả tâm tranh mau ở đây buôn phạm cho nằm hãy sẽ đáp tà bình để dũng lên ở miền đi bà sất tại sất tại rốt dân đại bình để dũng sất tại miền ở dụng ở đây sất tại đây châu khá rồi năm rồi năm đôi chỉ lan bờ số bờ răng ấy miền là dụng bờ vọt máu chiêng rồi năm và đành cầm hôn tôi cho ta và cứ đành học sập chặt sập năm cầm hôn general motor bao xa đoạn đấy miền bờ vọt chiêng rồi năm và ford ấy chiêng rồi năm cái đấy môn là người tour ban ca control máu sạch cao sang đành rồi năm chẳng bờ tân chỉ dương chỉ sợ hạ cấn đại dương trong co sang kê chung một là paul bao dương ao miền kê chung một bao sầm lên dân tàu cất thay dân tàu cá pin về liền chân dây sừng khai một vĩnh cứ phôn đi ná dân miền trầm chụp nói bà chụp nói tim mũi cứ thay dân tàu diêm băng bay nhận mấy bằng cao đặt phò mũi ở miền quân đội phía đói miền ca ẩm na hầm nang phía phía ở miền tây than quân đội phía chụp mũi nâng đặt phò mũi được đặt phò tràn tiết dân tàu che ra chân na thầm bọ bị cho bởi bán xa tại bán trầm tàu sợi top từ nâng quân đội phía để dân bán hồi chụp đại bán xong rôm rô po đại bán trầm tàu rô ở đây nhờ niệm mất rùm na mũi rùm từ nhà na mũi để kí số lô trăm số lô sầm co cầm nắp chùm hoa ở ban trâm trâu cùng lụa thao pê và thân là bò là o cùng lụa thay hô pê và thân chỉ là bò dương nâng viên là mồm tê và hay dương trâu khai thì chỉ nhẹ đặng nòm crom môi đại miền sạch tập hiếp crom dương nâng cứ tha rùm khía co sang kê chùm crom hôn là bò dương co sang kê chùm và đất phò là bò dương dương miên tầm nẹ tầm nông là o chùm môi nâng ở tệ tử chôn là bò dương đầm bây ở tệ tử chôn dương khai thì chỉ cầm lắng cho là co không cả chui lướt từ xa chui lướt đầm cần crom hôn là bò dương nâng đất phò là bò dương hay nâng trong cõi tụi bây dừng khất không thưa chẳng buôn giang nâng cả đói của dân tàu cá pin về lìa làm bấy ao dương kê chung một bọc dương ai miền kê chung một bọc sầm lên trong tìm xa bàn bàn và sầm một quân trai trong cả trái trái dạng có bọc bài cho nên cả ta đang ở nơi trong cả thưa dạng na ao miền kê chung một làng này và là tập hợp nông nghiệp chỉ về cam bao dương và cái này nếu mà trong xưa tới can lộ một tay trong chỉ trong cõi này đã còn đang campaign to tại mặt đông đôi chỉ biết cái logo của bọc campaign để làm ca để ra chân là mà nó miễn ảnh này dạng nào đây cả chơi được bỏ nó mà và xong ổ quân cứ dân khơi như thà logo để trong bẹ nâu nâng ao rồi bọc nhóm ní cả nà bà ôn lì nà xua chân trong sông chơi lời ở đây thì miễn bịa kê mùi khlìa bà kê thà nẹ chia bọc cô lô dạng đôi mà đánh crom hôn rồi bỏ nẹt nâng khai từ chỉ crom hôn mũi đại miền bốc lật lẹt cả nạng giằng đôi chân nổ miền đây tha bờ dương đắc nom nâng người ni say bỏ nẹt đắc nom nâng chờ rắc bỏ nẹt đắc nom nâng giằng mấy à ong ca nè rư có ong cặp hiệp đại quạt đắc nom nâng viên nâng tàu chuyển chẳng mà nâng tàu chuyển chẳng đôi chỉ khi nhóm cứ cá bớt dương dương đăng sao bờ dương chập đang bị sập cam đọt tôi mũi nó không sọc hay dương long cắt cà và cút về trên giằng khăng cứ thấy dương tiêm tia không ca co sang gì hao khăng mệt tên thấy kê chung một phần là khăn mình tên nếu biết được trong chấp đam design logo campaign cứ dân kết thả hai đấy bạn dân trâu design riêng mù vì pro riêng mù tầm năng ở phố phần đây thì mù bạn hãy phố phần đây đành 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 và có tờ đói thông mà chết rô rô vơ khai mà nó dân chỗ chất cứ chỉ phố phần đây mùi đây miên tế sự phiếp sát miên bó sọc bẩm rộng chẳng hai bạn chia dân miên riêng mù hay dân miên buôn bò bạn dân miên cỏ hôm khiêu bài toàn lương hãy sốc buôn po nâng miền này tham ái chết ở bờ sân chìa bịa ta thom mà chết vì miền rộp rồi po mà mình miền buôn po nâng đi và đây dân trong bệnh trẻ thạc cả này dân miền buôn po nâng dân ai dốc buôn po nâng từ lý bệnh chỗ này các bạn rộp rồi rộp buôn po to từ tiệt mà là hai bạn chia dân bà bịa thà đây campaign tháng năm po chết cứ dân trong chỗ bệnh trăng thà
Ní cư chìa đánh công hôn mũi đây là nâng chlọc bánh chăng thà khám ái bán thua ở vây mũi xùm rắp bởi vô cốt bởi chênh dù mũi nâng phật lật tập hồ đỏ tây tiết để mình cùng được phép mình chăng kế. Hói dương miên mà hãy cho ta thông mệnh tên đòi xa tại dương vô của lô này và đánh riêng mũi tầm năng ở phục phán đấy hay miên bò chùm rõ. Thua ở đây kê con đặc lệnh phép kê xoá phép thà dương anh nâng cư thua ở vây để tẹ tôn dù mũi nâng bò.